maninglaga Varivarali seihā sālaga haophokra kaji hi theilaga, kala hi yanglaga Varivarali kachungkha ningkashi masotmida lei, kala nathumwui ot mangā chila Varena somida mangā khavā yangsāranu. Samphang khavā eina, phai film sāya. Kala tangli chila khararnao akha sāda ameina movie makapphokrangda fasting sāsa chi. Ithumwui movie hi successful sāpairangda seihā kasā eina haophok. Thākhamei eina ithumwui Church wui mathun eina, khuda saikorawui ringkaphā salam kajiphunthare. Matailāk eina Ojā Kahomli kachungkha ningshi. Hikathā aman saklāk kahai atam, kala ishi hero na, ishi hero Hormina, har hi katat phok haira. Ishi avāvanala yangsangmida leiya, omei. Kha ina arin thumli hānghaiva iya, nathumna hānghai chi topic chi mahāngra. Kha nathumna semkahai amu chi athei matheimiranu. Kala chithākhamei eina, ara nathumli okathuina YouTube li, Facebook li yangda khaleina yang. Chieina thuikahai atamli nathum mathumdok leisāra, khayonla zangthāra. Chieina ara thuikahai atamli yonsālala, rāra khalei atamli ya, nana mili sukhui tamkhui khavai sāchithei kahai thākhamei eina, nawui kachangkhat mirin chila china. Kazip khavai, chuikhamaja, chuimei kapha, ina phana, sa iwui amei, chuikhameili kangkāmilu, kahorara, leikashipa, kakānga ningasakmilu. Rimeithuida kasā kali chungkha ningshi, ana ithumli, ada hithāda yangphā khangatai atam kharā khani vang kala, prepare sāda ishiwui program kasema kala, shimkhurmida khalei, kala ojā shimkhurmida khalei, ithum vang chungkha ningshi khalei, miva machungnei kha Vareli masot chikatli kha mi kachung chinala maningnei kha thāda ithumna, rimeithuida kasā kali chungkha ningshi, ana ithumli, ada hithāda yangphā khangatai atam kharā khani vang kala, prepare sāda ishiwui program kasema kala, shimkhurmida khalei, kala ojā shimkhurmida khalei, ithum vang chungkha ningshi khalei, miva machungnei kha Vareli masot chikatli kha mi kachung chinala maningnei kha thāda ithumna, chungkha ningshi. Arui atamla, rai ithumna sāvāki jiva ithumna chungkha leihaoda, masāvāranglaga, Jishu Khristana yangkahaiya kachikathāla, nawui lukhamashan leikashi, nawui ngasokhami, kala nawui Philippians wui chapter 4, verse 19 chili kapihai. Kala Khrista Jishuwui mangā eina iwui Varena. Ara hi Bible verse hi pāyangakha, hi ina tamkachithei thing ko, khayākha mi ni, Bible wui tuina thāda, kateokha elaborate sāmiki kaji ya. Hi pākhangaina ithumli, Varivarana ithumlila mavāngasomimo. Darkar kasā saikora chi ngarumsangmiranu jihaomo. Kateili mamilakha Varivarali seihā sālaga haophokra kaji hi theilaga, kala hi yanglaga Varivarali kachungkha ningkashi masotmida lei, kala nathumwui ot mangā chila Varena somida mangā khavā yangsāranu. Kala ina hāngngai kaja, ishivana pastor sāhaoda i hila matuitheinara da phaningda leira. Kha iva kashurvali themlāka. Iva ishivali, ana kali kali vāla ana ili khom, phungcha shonna, kho shonna, iwui ot mangā maleiakha, thāda kasā eina tangda i hi ali shurkhavai sāya. Chi, na khalatta, i khalatta, Varivarana ningchāng, ningkachāng shimkhur chili rarsangda leiakha, or kashak kazā chi michā mimang, nawuili, nawui mirinli surāra, kha Varivarali, atam kachida khanukli mahaila Varivarali mangāli hailaga ot mangā haokaphok kaji hi, Varivarawui ningkachāng chi china, Varivara Varivarana miki kaji sokhami chi, chilāka kaji hi, ina hi shulāk eina hānglaga ningsanghao nishina. Rithuidaiya, ithumwui ngazin sākhavā Vareli ningshi. Aja ithumna program mihaoda Vare. Second session haophokpai sāsa. Second session haophokhui laali 104. Hi saikorana ningkāda share kasāsa kha haophoksa hi, iva, thāda ishina zatlāk hi chiwui, thāda chili hāngsangkhangai, chi chi hāngreilaga chila, arui, iva thāda khare sāda ithum ot mazatngarangla priority hi. Iwui church wui mathun eina, thāda saikorali ringkaphā salam kaphungkhangai. Matailāk eina Ojā Kahorli kachungkha ningshi. Hikathā aman saklāk kahai atam, kala opportunity samphangsaklaga, khamangla aman saklāk kahai atam hili, Varewui kharing tui eina nathumli sākhi kasā ka. Ringlaga Varewui maina yākam ring chi ringlo da. Ephesians chapter 5 wui 14 to verse 20 li hāngkahai chi thāda, aja ithumna ringda khalei thot hiya, Varewui purpose akha chiya, tangkhamanga thot hili kahor akha ngasālu. Pung apālāk eina ringda khalei thot hili direction khamiya, khamashung khangarong chi chingkhamiya, yarkhokka, lākhokva akha ngasāda ringlu, zatlu da. Ina, Hello. Action. Cut. Express sāhailaga, athang chi. Ishi shim renovate vang sāthaira. Acha. Na shim hong leila. Ai, hero bing hi da ma. Che, ishiwui actor khani hi. Ishi movie yam thāphalungai. Ishiwui director ma. Movie makaplu, kapra jilaga ithum sāphalungai thāla. Vlog sāla je. Aram share le. Mai sung, sung, sung. Hello. Go. One, two, three. Cheers. Iya bo. Makhamangbingwui kula. As hero makazang yam cha. This is called village life. Iram kaphungla kha kapsang no. Ne. Himalaya kaphung sāra je. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩ꯫ ꯋꯥꯗꯦ, ꯋꯥꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯦ, ꯋꯥꯗꯦ꯫ Ba. Ra Himalaya kaphung. Manaliwui lake li ngayoyan hi kapta khaleina. Ishi hetro, ishi hetro. Hey, khimdam ne. Cho, buffalo. Ishi ngayoyanwui scene akha hi kapta khaleina. Chieina arui hi Nainital wui lake lina. Hello. हाँ, पूरा picture, picture. हाँ, चलो, चलो। Yara. Rao mu yara ali machihan. Them thādam them. Camera li thiram. Ishiwui actor na Nainital eina unglaga, chāmaida hotel li mazāramda hāngzāda khalei. Pheisā mazā ma mazā. Ishi director khaniwui pheisā kupaida. Khamathei hina moon li awui ngasotnaona sangkhami, ishina shongfali rishaimi haina. Moon wui kashan chon awui ngasotnaona paikhuisa haida. Hapen eina zatdalei a. Shaipan lei khalei. Shimna shaipan lei ya. Sāmarui phokrang jin ya. Yes, no ya, maithana ya. Local har ko. How? Kada? TNK Production wui director. Ishi KN Production wui director, kala videographer, photographer, everything na hi. Ishi Ngayoyan movie hi kapkuphailaga aja hi kupkasangwui seihā sākhangarum, ringphākhangarumna. Chieina ishi hi, hipa hina ishiwui makeup artist na, hili yangranu. Makeup artist ya, ana. Hina ishiwui supporting actor. Supporting actor lāka hi. Eina ishi hipa hina actor wui achonva pura sāshina kharda mi kaina da. Aja va hina sāra hi. Ishi hina sāra hi. Chieina ishi hipa hina Hormi, Ojā Hormi na hi. Rishi ngahānlaga makhamayāva. Oh, hina ishiwui ajawui sweet potato eina mathei rida khaleina. Ashama hiliva sāruira hi. Hili sā. Hiliva harsā hāngra. Iwui chi 8729 eina sholo. Cho. Ishi Tao Hormi hi har hi ana hithāda sāmathālāk haina hi. Hithāda sāmathālāk hailaga ara azing hila pura ana sāda ishiwui team bing hiya. Ningkā khangarok kapai maningna ya. Chieina ishi hero la rongkupaira. Laga ishi marinate kasāpala sāda lei harsā hi arya. Hi ruilāki jina hi. Ya, ishi makeup artist pa hi ajang lam thameilu ko. Ishi Taokhan hipa yangranu. Aja a hi kateokha phasā maringphāna thu jina. Kha ningaiva thāda thurlong va. Pheomihaolu. Chieina hina ishi athang achonva yang sāshilāk eina kharda kahaipa chi. Sāshipa. Ana katonga hi sāmathāhaira, khikha sāhaira. Thāda leikho, ishi director, photographer, videographer, katongana setting sālei, hili ishi ara photoshoot sāhaora. Thank you. KN Production pa shi phazāra da sakchangda kasā hili. Ishi Ojā Hormi hina har hi thāda ruida lei makānglu, kāngham shaipham kho. Har hina Ojā Masotmina wuili kakhuinai. Aya Longpongda zat mamizā, aja mamizā lei, da lei, da leina. Eina aja kha kaotamei. Thāda khikha lei. Ishi hero na, ishi hero Hormina, har hi katat phokhaira. Ishi avāvana la yangsangmida lei. Oh, meiphu hili. Ishi sā hi hāngki jinai, meiphu hina hāngki jinai. Kala, oh, nongpi hāngpai hi. Ili khipāna milui to. Ishi Tao Ungshungmina sākhamina. Hampai hi yang. Hipa hili hāngki jina hi. Ishi kaikhana rā chili photoshoot sāpamda leiya. Ishi Bosco nala khikhala manātda leiya. Ai, ishi. Bosco. Arui hiwui sākatan hi iwui ngasotnao Mister Masotmi, Ojā Masotmina khuikāmilu kajili ina awui eina ngapaikhui kahaina. Da sākatan hi Dainem wui, Dainem jilāk ya? Dainem wui sākatannai, khai cookery china ishāvāna semkhaminai, sākhaminai, kala katatda khaleipa hi Ojā Hormi. Singmida khaleipa hina Ojā Shangreiyo. Kasar. Ithum hi thāda leili kha. Mina shima yu ya mi, Hormi ho mi ji order ya. Oh, yo. Hormi lāngna ya. Oi, arui katatda khalei harsā eina sākatan hi Ojā Masotmiwuina. Sākatan hi ina awui eina namphu eina ngapaikhui sākatannai. Ala ningtonglāk eina mihaowa, namphu eina ngapaikhuila. Kala har hila ana awui terrace li kakei harnai. Shimlāk shaiphālāka. Tangkhulnaobing lo shaisālu, pailāk eina samphangda lei. Azatla ana phāmi, phāwuilaga khi sāda khaleina. Cho, ishiwui photoshoot hero li kapda khalei kho. Hero hi ningai mamathāra thura ji hi. Akha khur leiwo. Paracetamol la Dolo pa ji mashaila, paracetamol simple shaida maraila pamlei hi. Athumli kapda khalei style hili yangakha ithumla hero sāngaira ya. Next li ina hero sāhaora. Three. Chest out, chest out sālu. Laga, amai ban. Three, two, one. Yangkānhaira, kayā yangtālo. Hili, nga hili. Iva hili yangthāna. Isālo. Three, two, one. Cho. Video kapwui kachot leiya kachot ko. Smile. As ithumwui atamlila video hithāda kapsāsi phāra ve. Ngalā khamathāla maning. Azak yangngaila maning. Khamna pose thāla maning. Breathe. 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 Ithum mirinli mairi makti. Jibali leida zāming zāna. Ana pause timi timi. Timi timi ngamna. Ai, are, ai. Power no rama. Actor sāngai bro ne. Oi, bro, ya, bro, nung chit bro, ya, sim. Khipā da? Ya. Khon ni sok bin pen tong jo da. Ungpi makapkahai da. Relax sālai na. Black sangre. Ai, amai, akhong ma. Sakchangda leirakpala. Ba! Oh, jida. Tangkhulnao shoklāk eina. Oh, da. Two, three, two. Sir, bodyguard. Shoot. Sir, loishilabo. Ai, ai, si saling rai. No, spec jiva tang mangai ko. Cho, three, two, one. Oh, yeah, brush sāla jiga. Hining si yan mo. No brush, bro. Nature. Sorry, guys. Nature. Yang okay. Wow. As, i kupai ko sha. Ai, chiva, oi, doi. Mon mang bai rang ya. Mik milo. Mik milo mraklo, ani mraklo. Mix properly, okay? So that the juicy and all the flavor should be, you know, Alright. Thank you. Akha manulo. Three, two, one. One, two, nulo kya? Three. Sukchangda tammi leiye. Cho, ishi production hi group photo kapda khaleina. Yo, ani mzo. Kapki jine, group photo kap. Aruiva program hi da haophokpai sāsa. Haokaphok laa hi KKL number 152 hi sāsa. Haokaphok seihā hi Ojā Shangreiva kasā. Kha chiwui thili experience thāda ithum kachichāwui shimei shimeida, mi akhana thāda shimeida Lungkashanda leishimeida, chuikhameili khangkāmira. Nganingasakmilu, kaphung kachui, chuikhameili, tekhamatei, kanga. Ithum saikora kasā Akhava. Aja hili yāshilāk kaji Ojā Kahor, awui shim chi kāmida, ishi Tangkhul ungli akha Yozan kaji film kākhavai, ithumna ashiwui shim chi kāmida, kala shim kachi kāmang maningla, ana ngazeklaga shimwui mapu hili ngazekkhuilaga, shim pokhuilaga ithumna kapran kathang mi saikora raithumna tacham taraman haokaphok eina katang mashungda ngachonmida ithum kupsangna. Aja ishiwui movie title Yozan kaji. Ishinava Tangkhulnao mangli maningla mi katongali ishiwui aming hi rāyanglaga va, mikumo khamang kazā mirin. Thāda samphangkhuilaga mayarna. Cinema ithum chak kapā hi kha chuilaga ringphālaga talent samphangkhuiya. Khunli kap, iramli kap, chieina kakap chi khakommeida jaora lei, Delhili yangkhaya, khakommeida kapkahai. Chieina Delhili kapra, ajakumva chieina, khamangda kapra pai, ajakumva cities li kapki jin lei ya, khamlaina manglaina kapra da ningsāna. Chieina Delhili kap chieina, ithum katongla fresh sāda theipai. Kapkahaina, aja kap hi. Kala chili langmeida, ajawui hili, kala dāngra. Hapkaknona chungkha rāhaina ishiwui process ya alungli. Ya. Chieina ila Remchida, ishiwui first day ina hāngngai panava ithumli, ishi team li ya, the samphangkhui ngasak chi, chi ningshinai jiakhava, ithum hithāda masamphangrok sāsi jiva, awoli lam theisāmara, ninghān hila thāda khamso lam theisāmara, amei ishi actor lila, the theilui thāda hāngrokra, kha thāda shimkhurla da ara, so kongao kida ara shimkhurla da, zatpa haina. Wa kha, yang hen nai de, khon ji kha, tui nai de, khan ne mai lo, kangda, inao kazan kasā ya, na mathilaga chili chaplo ji. Mikchāli turnao sik, sālaga, athumlila chungchāla, sia. Chieina muktam sāpai mra, iwui vang eina thāda ya, director chonki chi, iwui vang eina sāmi chi. Masātheilaga, chappai sālaga thāda. Nthem, ara acting sāi, kahen naila, fake thāda maliya, suitan naila, nu chi thengna. Saklāk jila. Yang acting yang ina chungchāla, acting is. Chili hili rāthei kaji. Ana thāda seihā sāmana, aja ishi team name Yosan kaji sāhaoda yang, thāda. Ngayoyan. Ngayoyan, Ngayoyan kaji, Ngayoyan kaji sāhaoda. Ithum mirin hi khamang kazao mirin, yang, thāda khamliwui mirin, kashungda makhaleiwui mirin, Varena mathei mirin hi. Anolo ata zin yang, aremma ngasai, kasāwui kashimān, manglāwui kashimān ngasai. Thāda hili ithumwui responsibility, ithumna arui movie show kaji yang, arui ithum seihā sāmana sai director, co-producer anili yang, thāda thakmei, thakmei chi sangmiranu Varena, athum acting sālaga, issue team Ngayoyan kaji yang, chi sāshok sākhavai mina audience rāyanglaga thāda, oh, issue video hi, movie hi yanglaga, athum wuklung khangachei, ning khangachei, mirin khangachei, samkaphanga, issue team chi ithumna sāshok sākhavai yang, chang seihā sāsa chi, hi hāngda, hāngao, ningshilāka. Hi kateokha ina hora hora, negative ina hora leira ji, positive sāsā sāsa ji bo. Ji matida ali ningshimida lei. Kha ina arin thumli hānghaiva, ya, nathumna hānghai ji topic chi mahāngra. Kha, nathumna semkahai amu chi, athei matheimiranu. Kala chithākha maina, ara nathumli, okathuina YouTube li, Facebook li yangda khaleina yang. Chieina, thuikahai atamli nathum, khuisung dok, leisāra, khayonla zangsāra. Nana ara thuikahai atamli yonsālala, rāra khalei atamli ya, nana mili sukhui tamkhui khavai sāchithei kahai thākhameina, nawui kachangkhat mirin chila chithāda lei. Khiwuivang khala jiakha, Tangkhul maningla okathui katonganava, actor, actress kala film li khangareobing, director, producer katonga hiliva, Vareshibing, khamathāna makhuimada. Athumwui mirin chi mamashungmada machukda yang, na mathālāk eina ringlala chithāi. Thuikahai atamli Tangkhulnao thuira, yangrākahai Hindi eina yanglala, Hollywood eina yanglala. Laga athumnala kharing kharak chi mashungda maringmada. Yon pampamda. Kha ara nathumva, aja hili nathumna kakap hila Vareshiwui kakapna yang. Laga, makaphā sāsālaga, ning ngateikhuilaga, moral lesson chi, hi Varivarāli zangkahaina jila. Chithākhameina, okathui rākahaili ithumna, ila rāra kasā tang sāyanglaga, mikumo katonga hi, suingarui, suingarui, ngarik, ngariklagala, last lila, kachangkhat Vareshibing chiya, Varivarāli ning ngateikhuilaga zingram zanghaoda. Chieina, arui nathumna okathui vāki kaji mirinliva chang. Nathumna sāchithei, amuli sāchithei kahai thākhameina kachangkhat ringvāki kaji mirinlila, khamashung khangarong eina ringlaga sāchitheilu kaji hi ina pongai, ningshiya. Ina samphang kasā, man kasā tam, man kasā sākhavai. Kala haophok thangwui eina, lira zang thangwui eina, movie hi kapra da. Ithum samphang thangwui eina, kaphā film sāya. Kala thākle jiakha khararnao akha sāda maina. Movie makapphokrangda fasting sāsa ji. Ithumwui movie hi successful sākhavai vangda seihā kasā eina haophok. Thākhameina ithumwui kazat khavā, ithumwui khung khavā, ithumna kasā kachivālila, kachungkha kala, kachotla, kachungkha samphang thangmei. Phasāli khanang zākahai, samphang thangmei. Kathālala, shongfa eina zatda, ithumna gari eina zatda zatvālala, khipākha tungli kala shaihaowa kaji, shimān kahai, manglā shimān kahai, khikhala mashungsakna, phānai shimān. Amei khararnao sāda, seihā kasā eina ngasoda kazatwui vang chānpi. Kala movie wui experience eina hānglu jiakha, ishiwui director kam shunghaina, amei ya. Ishiwui ojā da Hongrok. Director la sā, driver la sā, videographer la sāda. Ithumli mold sāmilaga, mavākashung, mavākavai kachungkhalila zakshilāk eina kharar mihaowa, hithāhaowa jila maleimana. Ngasotnao sāda, ngasotnao sāda hāngngarok, tamchitheingarok, kala, ishiwui actor jiakha, amei jira. Ina pro, pro jina. Kha ithumwui ojāla sāpam. Iwui ojāla sāpam. Class movie sā, ojāla sāpam. Kathālala, khararnao sāda, naoshinaolila raichāda ngasomi, khararnaoli ngasokhala, khararnao kazang ngasomida. Phānai, ngasochi ni akhalila, akhali ngasolala, awungli ngasolala, pokoli ngasolala, ishiva, kharangarok khalei sālala, ishi shingrokla, manghānrokna, mangvāmana, tuila, zatla, khikha hānghaila, kala, maleimana da shānkhuiya. Iwui. Hiya, kazat hiya, aja otna hiya, ringkaphāla ringshida tarākha samphanga, chieina ringkashiliwui vang, ringphāwui vang ithum ya. Aja makeup sā chieina, tongli makeup sāda chi. Chili ringphāmeithui, sāphāmeithui, chi akhani leiwa. Chonthang, aming makhani malaire. Sipai khani chi. Sipai khani. Na khala matam chi. Shangaina khi kaji. Kaphungka. Anili sāphāmeithui chi. As. Maram hānglo. Thāda khipākha, thāda arui athumna kahāng chili, khipākhanala khonchuida kahāngla maleimana. Laga thāda athumna hāngkaphā china. Laga ithum thāda hithāda sāda khalei hili shimkhur thāda matheisālala, mavākathei, maphākathei pa chi, thāda mangathumthuila, tongkha hāngchinlaga, thāda hāngningroklaga ithum kupsanga, arui hithāda masopamda lei, kachungkha ningshi, nathumwui einala kachungkha tamkhuiya, kala thāda nathumli khangaso hi kachangkhat ringphāya, ningyāng ung kachangkhatta. Kachungkha tamkakhuila tamkhuiya. Naoda rārāda khalei mirin, thāda atam chāsāakhava ithum hithāda mashitlāk eina khangaso thāda ngasoluishitsa laga mashoilākla ithumwui thāda i katongkha mahāngluike, arui ithumna anina hāngkahai, amei Bosco, nathum tongkhali hāngkahai chi ithum tongkhana kahāngna da khuilaga thāda khuimilu kaji hāngngaiya. Laga ithumwui issue movie hi maikhayā samphangra kaji ina shitsanga, ithumna seihā sāmamānsa kaji hi hāngngaiya. Ningshire. Ai, tarākha lam hāngmeida maya. Kha ishi thāda ojā Ningshangla ishi thāda, ale last li rākatheina mo. Ashi shimkhur thāda Popo Long ithum Ukhrulli tangā lingso sāda ashili theiserna mo, thāda last li rāthei Ukhrulli sungsamngaroklaga hili kālaga thāda. Atam thāda khikhi sāpai leikhala thāda ithum ya, ngasolaga ot sāching ya, ajina changmine. Short sālala zangsak thāda opportunity or thāda ngra, privilege va tarākha samphang ya, ngaina. Chivang mashi. Thāda ishi ngasora kahai hili, thāda ngra, thāda chungkhui ithum. Tuikhang ya. Ana hāngser kahaina, kha ngasopam, ngasopingrok haida. Na kathā theingarok serkhala rai. Ai mang thumpai lilaga. Ai na ba mai mang tamne ba shi chi ya. Mai mang tam. Meithuida, tongli ningshi, da, leader le ot sākahaina, da, chimang maningla, da, John khai sā, tongli ya, ningshi serle. First, first. Laga arava, thāda marakhali awui Ningshangmili zatzat chi, shakazā ranu, le function, any function akha ranu, thāda camera kathā singlaga setup kathā kasā hi marakhali zatzat chi, ila thāda arui shooting hi agap singda khaleibing hi, thāda iva mathangmeilākna kala, ana thāda aruiva, ana chonthang kasing eina, thāda arui rākasing hi, thāda ot thāla ngatei sāra ya, eina thāda chi khuirāmilu jiakha, nganinglaga, nganinglaga ba, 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 da, ana action eina sākha, phatana, phatana de. Thāda, chimne, kachotna. Nawui ming kasing eina, Iyabo aja zimikli, ithumli su, yo Khikha yonkha leila, leikashiwui lungli. Tuingli bichar sāda lei. Ringkahai chi khiwui vang? Ali ningchānga, awui khangachāka. Ngalemli, nava kitheira, iwui malung kachāng. Theikha reisāhaoda, mangahānleng kashunghao. I khalatta, amai ngatākhui, toto shimānunghao. Tuingli bichar sāda lei. Maringkahai chi khiwui vang? Tuingli bichar sāda lei. Ina machuk thangna, sāngmeida khanang mirinwui pheikar, khi sā